semoga langgeng sampai tua. Ima tangyang namin sa tonga-tonga ni Stenta. Ang dia dapat dihamunannya songin ni tua. Lomain na silujuang loma so binawan. Saya martaba betong dihamu uli tutulanong. Luju-lujuma nang dohota ka persamoran. Asa palitang mapagabe tumudalos tadoan arimu matong gabe maulutong ulihamu marsi pauloloan. Asa lak dapat sikoru di dolok di perbatua. Saya itu pun anak pahamu do boru yang nakon nami tudulanon dongam muna ma soruma tua. Ima sidohon nami tadakon nami. Langsung ni disut parana do karboru. Las rohanami. Adok kami doa muna si sedatangyang. Amjad merhiteo dulot tada sedaron. Roha mi sa tonga-tonga ni pungata STM dos roha. Lau melupa ki dulot ton. Asa dohon nami masong nahatan ni situa. Ador hadukin na tugutu lobu. Ador titi tungo dorbo. Penggeng sari matua matok kamu tutulong. Perigir pahopu. Sahak ma tunamar nini. Sahak ma tunamar nolo. Monotupe. Otik sesadia. Dalam nami mengurupi dulot tada sedaron. Songo tempat nami asalasma roha muna madalosa. Opa diamu permusin nami. Bekamu mazo anak kokido hamuraun dia. Ai tung so koi beawi nang da ti pare dang edangan tar so dong dong kira nang lobi pasaria alai sude nagele kira dan jadi hahurangan anak koki donau marga dia nang setari ton au biak kadongan dan pelamar sekadisi alai anakku kira dan jadi hatinggalan sia tau mago dang nai bugo kope masari arian nang bodari lau pasikolahun geleki ai komersikola sati potipona sikap diri tolak gogoki marahoi hoi beau lauda tu dolok tu torua mengalulu ngolu-ngolu nabe perbodaria asal masa hatele kira sesahat tujuan anak koki dua murau dia Songoni manihita peparan punta raja sila sabungan narong tingananon boru bere somehita asa tapa saat akka perbueni olokta nang sutari huton au biak kadongan jangan pola masak adisi alai anak kokida jadi hatinggalan si dau magorang nai ugo kope masari arian nang bodari lau pasikolahun geleki ai komersikola sati potipona sikap diri tolak gogoki marahoi hoi beau lauda tu dolok tu torua mengadulu ngolu-ngolu nabe perbodaria asal masa hagele kira sesatu tujuan anak koki doa sangapun dia ya kita peparan putar raja sila sabungan sama natapak kita paisa.
julung julung, deke julung julung. Disuruh korek dah ponani tolong, disuruh korek dah ponani tolong. Itu nomor baju, itu nomor baju. Dirukai hode toda dan sidang olong, dirukai hode toda dan sidang olong. Si bahu tiduri nangda, da pora di useu nangda. Sai tangis terlundu nangda. Ai sodong inangda da bersehon, ai sodong inangda da bersehon. Oras. Tidak. Aduh, Mau lihat ma di namar lasroha ita digokon muna hami sinurat silai sabungan tu bapak udah sinopa di namar lasroha ita sadarion ima di naumang tarpasu-pasu ya anak kota gabe sada keluarga seanggap ma anak kota parumai tahun gabe keluarga na berbahagia di jolon itu hatar lumoy ma di jolomuna saya si palas roha maon tujulan nyarion di son rodo hami sian punguata sinurat na do hami marlas ni roha jala di son adong do dibuat kami songon manupahi ulauta di bagasa sadarion otik sosadia on las marohamuna saya tuhata ma nama masu-masu jala mangaramoti hamu tujulan niarion martabataba kasilas ni roha suang-songoni nang di anak nami Martin doho parumain nami ingat hadirkan senantiasa Tuhan di dalam kehidupan rumah tangga kalian. Apapun permasalahannya, hadirkan Tuhan. Pasti Roh Kudus akan membimbing kalian. Ya Martin ya, permain. Jadi, dohonon nami oleh tangyang go. Terlumobi di Bapak Uda Sinopa. Saya ditabai Tuhan mahai pasod di hamu. Di namar budu-budu. Di anak kotaon. Dilihat di hamu hai pason do gajang ni umur olang tangyang do nabuhi pasatami tu ata di batama nama masu-masu hamu saluna song-songoni di punguasilai sabungan upasama Horas mau lihat tema di kita saluhut nak. Jadi di keluarga di son rodo hami siat tong-tongani pungota opur raja silai sabungan. Jadi terlumui matutu perjolo mulati dohon tatu amat tadi bata. Alanong takas tutu di pangaramo tion na. Boy tatutu mangudurhon. I anak kota doho parometa. Tu bagas joron itu atai. Imana majalo pasu-pasu parsaribeon. Sayang giak matutu di anak kota doho parometaon. Gabe keluarga sitirum mohon keluarga natong biar bernida di bata Jehovah. Jadi di keluarga di so dia manguda do inang muda. Jadi kami merpangido do tu amat tadi bata. Di budinen nyon sehatok ma amanguda do inang muda naik pangkat gabe opung. Ima songo pangidon nami. Jadi doron naik mason hatani dua inna. Ador hati di menna togu-togu ni lobbu. Horbo ador hadupong menna togu-togu ni lobbu. Sai saur matua mahamu inang muda do amang muda pangiring-iring pahupu satu namar nini satu namar nono Matutu. jadi di hamu anak kon nami kami perlu lulu mengucapkan anak kami jadilah kalian keluarga yang saling mengasihi satu sama lain biar menjadi keluarga yang terberkati jadi dohonok kumasok kata nina do tua ma Juma tangga-tangga na tenggam na gaduh-gaduan. Bolo mar rumah tangga na tenggam mamahu masih baju-bajuan. Matutu. Tubuh malalak. Do sikoru di duluk ni purbatua. Saya tubuh ma di hamu. Anak doho boru. Dongamuna mayetong saur madua. Matutu.
Jadi saat ni solo madohorok satu burtian di tiga ras. Nunga sa naking di anak nami do parumain nami majalo pasu-pasu siya na amat tadi bata. Jadi tangyang kami tutu saya saham ma anak nami ohon do parumain nami ohon tupang gabiat tupar horasan. Buti mahata siya kami. Diamu pada nami dinalau mangalian perbuni pirami nama kami baik kamu aja kodang Deodo Batam Jakarta bagak baik kamu Deodo Medan Jakarta alai tabatapum ma Batam bu anak nami tugas bagak bain Mulu masih ho hasian dereng mabulan isi doa nang pedao asiako holong niro hakito seitu hodo itu hasian Dinang modo ho hasian jolo umaomu do batali jauhan goari dasaro atunipi mengubati si honi rohan jauh Batam Jakarta jonok joida hasian molo sahata hitana dua pada tenang tabu duni tung naso jadi mosei nang petung salbu sabar maho bayi mahona si budo aro lamaan duho dinang lamodo ho hasian jolo umaomu do batali jauhan goari dasaro atunipi mengubati si honi rohan Batam Jakarta jonok joida hasian molo sahata hitana dua pada tenang tabu duni tung naso jadi mosei nang petung salbu sabar maho bayi mahona di budoro laman duho dinang lamodo ho hasian jolo umaomu do batali jauhan goari dasaro autinipi mengubati si honi rohan
C. Nomor sada doho di alito. Oke punya doho dahasia. Penampilanmu hamur juonu. Bukan sepuluh dia rahasia. Penampilanmu hamur juonu. Bukan sepuluh dia rahasia. Dan nutokin saibu sisa hona. Moloso padu bangsa dari doto. Jai di gula baik dibila. Ai moloso bilang buku hoito. Jai di gula baik dibila. Ai moloso bilang buku hoito. Yang marga bus awitong, aku cinta kamu. Dan hata-hataku itong, aku sayang kamu. Ai hola kodo dirohaki. Hodo hudodo saudia. Hodo hupili nalau dia. Gandutokin saibu sisa hona. Moloso padu bangsa dari doto. Jai di gula baik dibila. Ai moloso bilang buku hoito. Jai di gula baik dibila. Ai moloso bilang buku hoito. Dang marga bus awitong, aku cinta kamu. Dang hata-hataku itong, aku sayang kamu. Ai hola kodo dirohaki. Hodo hudodo saudia. Hodo hubili nalau dia. Pasti uhur menaboto mana di konang sononda. Rugi ibuku mampu Mardino jantina do salpu Otele boto. Pasti uhur menaboto mana di konang sononda. Rugi ibuku mampu Mardino jantina do salpu Otele boto. Nasuan matimbaho dua gata sadari Otele boto. Nau bama perlaho ulang songon jabari
Otele boto Kosi uhur marina boto Mana di konau sononda Rugi iluku mampu Margi ngocak kinado salpu Otele boto Tangan di atas. Kicau mania Tambaye aye Masuk Minang Insos Kopiau Bayar dengan piring gantung Ikat kasih tanda dengan adat Tong masuk Minang Masuk Minang Insos Kopiau Bayar dengan piring gantung Ikat kasih tanda dengan adat Tong masuk Minang Siapa pemandu Ipa-ripa Buka pintu untuk saya Sedikit harta yang kami hantar Sebagai tanda cinta kasih Masuk Minang Insos Kopiau Bayar dengan piring gantung Ikat kasih tanda dengan adat Tong masuk Minang Saya dia habak kabarui. Kicau mania Masuk Minang Insos Kopiau Bayar dengan piring gantung Ikat kasih tanda dengan adat Masuk Minang Siapa pemandu Ipa-ripa Buka pintu untuk saya Sedikit harta yang kami hantar Sebagai tanda cinta kasih Masuk Minang Insos Kopiau Bayar dengan piring gantung Ikat kasih tanda dengan adat Masuk Minang Itu si Raya Ketumbar. Tako mane ya manu Uwe Di bapak dahulu na Uwe say hora Tako mane ya manu Uwe Di oma do pinggol na Uwe say hora Ala si Raya Ketumba Si Raya Ketumba Si Raya Ketumba nang sarge Ala si Raya Ketumba Si Raya Ketumba Si Raya Ketumba nang sarge Marende mapar musik Uwe Di sawer donasi da Uwe say hora Marende mapar musik Uwe Dang di sawer nasi da Uwe
hodaito Darusa-rusa pora-pora sai hora Onang diripu hodaito Darupami basudaroha Jalo, jalo. sai hora Ala siraya katumba Siraya katumba Siraya katumba nang sarge Ala siraya katumba Siraya katumba Siraya katumba nang sarge Meja dilap, meja. Yang aku waru. Tidak, tangan di atas. Hula-hula ka. Bayas maju meja. Kalau ada gak pulang meja. Meja. Tenang, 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 hei, hei. Tenang, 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 baru toba, mana terima, baru toba, mana terima. Tenang, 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 hei, hei. Tenang, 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 baru toba, baru terima, baru toba, mana terima. Nan tulang minta tua segalon, nan tulang minta tua segalon. Biar ku minum dilampaui nan tulang, biar ku mabuk dilampaui nan tulang. Oh, aku mabuk bukan karena tua, aku mabuk bukan karena kampung, aku mabuk karena berenang tulang, aku mabuk karena berenang tulang. Orang mana torido tahu hutur-hutur, orang mana torido tahu hutur-hutur, baru toba, mana terima, baru toba, mana terima. Horas, horas, horas. Harus, Horas, horas. Horas. Ido. Jalo, jalo, jalo. Jalo, mah, jalo, jalo. Ido. Luhutna amang raja inak sori pada tung mau lihat situ tu do upasatami siap bona hasuton dinauk pinasatamu tupakmu na marhite tupak tuhami hasuton dang terbalos sami akan nauli nadengkan na pinasahat munai tung tuhat tama pasahatoni marlibak gada dihamu marsada-sada dohoron nami masong ni dok ni si tua asa bakot to namar halto niya gata di robean horas matok kami suhut nama jalo tugada nama dihamu saluhut na nama ngalian jalan molotung merdomu muli pihamu amang raja enak sori pada sianingan anon saya tuhat tama nama ngaramoti hamuna di perdalan muna sahat tu tujuan muna ganu marsada-sada songonima hatam oleh ate sian nami bonani hasuton sidok boti mahai mardongan mau liate ya berdi joput hamuma sian tupahos sebagian asarong nagabe modal muna mamuka di rumah tangga ne baru anon pamasuk ma tukatung ni anak nami di joput ma sehari ma joput tergodang ma joput tamuna dalam hitungan 1, 2, 3 godang buat tamu godang banyak aduh Sona sosaru ate. Ya diulangi kurang buat banyak ambil banyak sekali ya ambil banyak masukkan ke kantongnya. Iya. Jadi pamasuk matu kantong nih anak nami. Nagabe modal di perumah tangga muna. Soni mah udah mau. Amang pada nami. Ay song nasa mga lusi namurum na bermusik. Gabi. Neng Roma hami di tikyon.
Hula-hula si morakir lama dabotol hapa rudul nami. Ima tulang ni bere nami si jalo titi marakup dilut tadi bagasa sederon rajai si matuang si muria di bahini. Baik kamu majo musik nahobar tu siu saudara untuk kami nasida. Mau lihat mata pasahat tutu hatta peringga basa di hamuna hahapar hudul nami dak pola bera marturi tidak behita nungot kasih tamasih dan ala nakaning nang rohami pasahaton ima jabar juhu nabi nasa ni pemburat tu hamuna hahapar hudul nami raja simatupang si burian Gabi ini salah orang. di hamu hahapar hudul nami rab dohami marnata pak doh raja ni pemburat ta raja sinurat silahi sabungan Roma dapotok kamuna habar hudul nami ima tulang ni hela nami ima lapas satu tutu jabar nagoki jabar titim marakup di dok warna godang dohu jalo hami habar hudul nami aparadoli sinamo ni borutai di bahini rohami di sopa satok kamu ala takas do boto hami sondaro di situ tuai hop pe jawi hot be margulang-gulang tung baru musim orakir pe dialak beremunai ima naga behela nami di bar ulat biasa dari on setong doi boru ni tulang maringo tido hami raja nami roh hami pasaton naung sinamok na hujalo hami sian hami anggi parhudul masih morakir pasaton nami ma tuhamuna haha parhudul nami rajai si matubang si burian asa titik malatinopa hodong bales tu rumah tunggu tik susah dia be sinabot ni borutan na pasat kami tuhamuna haha parhudul nami nagabe si jalot marakup di baga seperti konon tu hatta berata debatama namang gohi pasu-pasuna ulilas marohani haha parhudul nami Mate tu. musik. Bahasa tayo mapartikin ito mo aparaduli. Gabe majalah horas majalah gabe mau liate ma di tuhata. Alaya dorang sohu alusi hami dope di aka hatana pinasahat muna tu hami. Adong no hatani na tua nama dok duduk neme do tu gabena biurna patah di rahon borasna. Molo tu sedia pe pajo do parhudul doho pangorau nami di hamu raja nami simarakir dang namang urusanga muna hami. Alai tu mampaing gawe nama jala tu mampaing borasna. Mau liate ma di tu hatta mau liate ma di parsorata. Dihamu anggidoli parhudul nami. Adong hatani na tua nama dok. Pak ni gajah tu pak ni hora. Tohoma tu anggidoli nami anak ni raja jala pahopu ni nama ora. Matutu. Di kiningan nung di pasang apamu hami marhite jabar zuhud na pinasaha ni raja ni amang boru nami ima sinurat silahi sabungan jalasaha dohami di pajagar hamu di jabar juhud nang di jalomuna hujalo hami dohi do denggan jalahu horasi hami dohamuna marhitehon sisada na pajaloa kita di akka tudu si panganon nang pinasaha ni amang borutta jala di tikyope tabba malas ni rohanami anggi doli. Ala ditikyon di akasobanium sobaniadat. Dinalau pasahat adat nagok. Raja ni amang boru sinurat silahi sabungan. Tuhamuna anggi doli nami parhudul simorakir. Rodo tu tuhamuna pasang apu kami. Pasahat tu tuhami songon. Napatuduhon sisada boru hita di boruta di akka ulauni. Di pasaha tamu matuhami nagabe songon sinamot ni borutai songon gabe titi marakup ya pala ditikyon hujalo hami mai doho denggan jala hutangnya kok kami mai gabe margokon pasu-pasu Matutu. Disialani ma disiang gidoli nami adong hatanya tua nama dok anggiat mamarhitehon akana ulina denggan
gabe taruli mahita di pasu-pasu, taruli mahita di nang lasni roha. Bago namar halto, dulu naido nang go namar robean. Horas do hami hahadoli parhudul muna, apalagi tikir nama jalo akatiti marakon na pinasa muna. Las tugada nama yang giduli nami si marakir di nama ngale. Matutu. Songonido nang dibereku doho diboruku. Adong hatani nama tua nama dok, bulung nama tapuk, tudolo ni si marlausina. Ngahujalo hami titi maraku, dohono nami ma hata pasu-pasuna. Las adong do musi hatani nama tua nama dok bere. Hot pejawi mar bulang-bulang. Hot pejawi, hot do mar bulang-bulang. Sia dia beberei mengalak buri, hot doi boruni tulang. Matutu. Jala ditikiom mabere, dilasni rohanami. Ditangyo tuhata do tangyang nami do tangyang dibereku do boruku. Dinang majalo pasu-pasu pardonga saripeon marhite na posona di bagas joron itu hatta. Taruli do hita di baga pasu-pasu taruli do dilasni roha. Jala ditikyo sahatita tu akan apa tu paun ada sihabata hotai. Marsangap do tutu gorne tu hatta marlasni roha hita di saluhna di bagasa holong nasihat tu hatai. Alani bere si do honok kutuho. Di boruku. Molo nama muka rumah tangga. Bolu sotta do lasni roha, bolu sotta do nang hama ulon. Alai songon hatani debatan agabe odolan ojahan. Ni akka pamasu-masuun muna sadarion. Nagabi dasar dari pondasi ni rumah tangga muna. Hatani tu hatta nama dok mangulu mahamu di bagasan holong nasihat tu hatta. Alani do bere. Pakirimo di tulang diho. Manang songo dia pe aka perdalanan ni rumah tangga marsogot ta dua si bolu somo. Unang pangasahon gogo, unang pangasahon hamaloon, pangasahon madebata dinalau mangadopi asa margogo ho mangadopi aka ulaoni. Nang dihoboruku takas manuay tutu nang diro di aka bapam si marakir. Madapotok kami nagabe bapam. Si marakir do nang gabe pangitubu, hamido nagabe painudon. Jala di jolo nami mahoboru, nagabe dohonon nami mahoboru si matupang, si burian. Jala di dia pimarsogo to pajupang doho aka marga si matupang. Johonom muma boruku bapa, doho di dia homba jupang doho aka paniaran ni marga si matupang. Joho muma inong, Allah boru nami doho di tonga-tonga ni rumah tanggami. Di sialani boruku doho berekku. Nungabe takas tutu hami nagabe sisada boru doho hami ho doho talak bapa. AHP ulaun dihamuna amang boru nami sinurat silahi sabungan. Rak mangulahom mahami akan barido akan adenggani tujuluan ni hariong. Lasongoni ma dihamu angge parhudul nami. Molo hamuna di jolo hami manang dipudi. Molo hami pe di jolo hamu manang Matutu. alani sisada tahi maita sisada akka pangiduan. Barhiti tangyang tatu de batang. Asa anggi saluhuna disakak ni bere nami. Nang disaka ni boruta di na pajong jokor rumah tangga nasida martomu tomu ma alas ni roha nasihat tuhata matutu. nasida alani ma dohonon nami matuhamuna doho tu bereku doho tu boruku ngahu jalo hami beti timaraku dohonon nami mata panggabe hata hasahatan jalahatan di salu pani pulisya kami horong ni tulang anom di sikopi damang canon nalamani kopi saluhuna saha di solu madina sahak matu panggabean, sahak tu parhorason, toho made rodang di bulan. Di hari sadari di hari naulina dan adeng ganon. Nunga di pasahat tabu iti marakuk tu hami nagabe tulang ni hela nami. Hujalom hami medo dengan sisa dapat kirimo sisa dapat pangido mahita. Liling mahita mangulu. Sahak mahita tu panggabean, sahak mahita tu parhorason. Saluhuk ma di gagasan. Matutu. Alani bapa, kau ma bapa manikopi ak kaulo tahun, pasahat matu bapa. Moliate ma dihamuna angki doli nami. Jadi sautik nama si pasaton nami. Gabi habar dulu nami. Alana angki doli on sel luar don. Hami do hita do dison di Pulau Batamon. Gabi Jadi kasatuk takas tademuna. Tangi. Jadi piga-piga halak kami dison nagabe dongat parhudul muna di Pulau Batamon. Jadi otik ma songot si pasaton nami tuhamuna angki parhudul nami. Songon nadi rokon ni yang giduli nami donak kaningani molo di jolo hamuatong hami ma dipudi
molo di puri hamuna di jolo mahami ima di ulaun ni berenamion do borut tahun asa si panggonggom mahita di akaulaun ni berenamion nang sonima borut tahun sonima nang diho ito asa gajang urmaho nang songoni dilay nami tabaseha mahole asa doron nami matong songoni do ni situ tuai ador hadukam matong togoni lobu ador hatiti mai togoni horbo penggeng sor matua mahamu atong payu diut paopu nang songonima nang satu namar nini sa matuna marnono songonima nang dihamuna bere asa keluarga sitiruam mahamuna tujoluanon saya di pasu-pasu Tuhan matok kamuna ima di paruma tanggau muna asa dohonon nami matutu songon ni situa-tua asa digijang matong pabarbaran ditoru mayatong panggonggoman parsari peomu matong naso jari sirang todi muma atong nahot marsi gonggoman songonima hata naboyu pasatami tuhamuna iboto nami lai nami nang songoni dihamu anggi parudulami dihamuna berenami nang songoni diburu nami songoni ma sahna siak kami mau liate upasatami matuhamu jalo hamu ma musik mau liate ma dihamu ha parudulami ima rajai simatupang siburian nong sisare boru hita tutu mulai satikyon ima di parumah tanggaon ni beremuna nage behela nami do baruta di bahini parmusi nami Gawe mang raja gawe. anu ngasih kobe jalamar nasiroha hami dinok pasatami jabber nagohi ima jabbar titi marakop tu habar dulu nami simatupang asa sa manulisan naringgan asa sama tu akka pasu-pasu tu mobi tu keluarga na baru ima keluarga ni buru nami oleh nami asa baik kamu mah godang nahobar tu sih. Setabi ma amang raja bolon. Setabi ma inang sori pada. Setabi di hamuna, oh tangan dong asahuta. Narotu pesta ujung, di anak kami oh. Nunga udur behami, dohon perboruan. Mendapat to kamu tulang di pangolio. Dan aing pasahata. Titim marakuban narotu jolo muna naliat nalolo ulung na martamu ulung ni semar lasuna ijalo mati timaraku hidok mahata pasu-pasu dan dari haudula bahe pajomuran dire saya hodoi boruni bersepedi ala bere saya hodoi boruni tula bersepedi ala bere satabi ma amang raja bolon satabi ma inang sori pada satabi di hamu naliat nalolo saya horasi tabe sedarion ima dinok sikop majalo pasu-pasu parong saropeon ni anak kota boru nami nong gabe paromai muna anak muna nong gabe hela nami dilas teroha nami dilas terohat tai amang boru laiku ito roro hami disok hula-hula muna si morakir pasaton ulus pasamot asa toktong ma ilat tuha dihamu hai pason toktong nilat tuha dihamu gogo mangaluduyak kapas samotani tuak ka ari sidalanom muna rebe alam muna
marmudu-mudu boru nami dohot helanamion rapita mangajari lumobi di hamuna lekku do ibotokku burjuho ibotokku na burjuri na paromai mob boru namion ale bostor hakku itokku dah ajari-ajari paromai mon asanggia manian boru namion gabe boru sitiruo di tongotongani keluarga muna sinurat silahi sabungan gabe boy boru si buat dame paromai si buat dame parumai sibuan tua mon di tonga-tongani keluarga muna. Na boy manguluhon, na boy mabelas teroha diakka anggi ibotona. Di baheni lekku di botokku, di son dan nami dol lekku do ibotokku mangidu tangyang tu di bata. Asa tok tu hatta na mangaramoti dohok nama dongan lekku di salut perdana muna. Asa pasato nami ma ulus nagajang, ulus torabu, ulus nahapalon. Asa gajang mamuri lekku, gajang akka dala si dala muna gajang akka barita gabi barita horas bigu nami tong dala muna tu julandor asa ador haduk kama tu gutu ni lebu ador hati di itu gutu ni horbo pengeng sor matua malek ko di botakku satu nomor nini paturi pohopu satu nomor nini satu nomor nono asa sasul satu betian sak ma tu tiga ras pasaton nami ma ulus pasamoton asa sak malek ko botakku panggabian sak ma tu par horasan di bahini amak parmusi nami. Amak parmusi nami. Nang romahan pasaton ulus pasamo tulek kudo hibotokku di bahini bae damang ma musik nah bartusi. Ulus pasamo tong ulus na uli si gajang rabuon. Pasahatokku matu holai sila sapon pasahatokku matu hoi tok pinari do. Bangi doa tu Tuhan mahite-hite ulos pasamotong anggiat mahi pasi pacala horas jala bengking saur matua hitabe anak bidung ngagabe helaku gorki ngagabe parumaiku persian juan hitari akana hurang bature hitari akana hurang dengga tau pasiding mapersalisian tau lahun maholong na siya Tuhan tarahun maholong na marsiha holongan rapa kudur hita tudoro Iri babokki baul pasolongan iri bato nilat kebodokku luju-luju akka pasamoda ulos na udi si gajang rabuon masahatokku matu holai sila sapon masahatokku matu hoi topinari bo horas ulos ima da ela do boru nami parjolu sali mandok molate maita tutuatta perdenggan basai di ela do boru nami di hari na ulion pasatot nami ma tuamu ulus do madar hela babua nang takasamu gabi sada keluarga nai baru di tonga-tongani keluarga marga sinurat soang songoni nang di tonga-tongani keluarga marga simoraki anggia ma keluarga ni elak udo boruku gabe sibuan lasni roa di tonga-tongani keluarga tarlumobi ma tuho boruku malo maho madungu ni parsing nondukmu burju maho boruku namar simatua patuduon na boru ni raja doho boru tangyang nami ma tua mata debata tibuma amu dililiti adormu marana marboru di pasu-pasu tuan ganuk ulaun muna mambuan lasni roa asa sahat ma songon natani na tua-tua bitang naru miris tua bun nasumorop anak pediamu nariris boru pe tung torop tu sini burni pakat tu sini burni potang tu simamu mangalaka di simamu dapotan persaulian tu saat-saat ni solu saat matu botean toho di rondang ni bulan upasat ami ma ulus tu hela do boru nami tangyang nami ma leleng ma hamu mangolu sa ma hamu gabe
gabihan uhud diramoti Tuhan. Musik nami pas neng pasat ton dulu sela mami baik kamu majo musik naubar tu sih. Tidak, turun hari itu tadi itu. Tubuhan lag-lag dainang tubuh singkoru, tubuhan anak hoinang tubuhan boru, asa merluga mahamu disada solu, mangalului nariko dalan ningolu. Saihot maho di hatu aumi tadi kon haposon tua pangalaho malo malo maho boru marsiadopa marsian juan mahamu marsadaroha burju burju ho boruku marsi madua asa tanda maho ina borusi moraki asa tanda maho ina borusi moraki. Muru nami baik kamu jesok kursi 2. Iya. Ison. Hoinang nga dewasa. Nga ukolong rohani si Nurat tuho. Jadi nang mulai sedarion dang nama batasi kolong mutu mama tapi bahagiakanlah mertuamu. Jangan sampai bikin sakit hati anak ya. Buang egomu selalu. Satu yang mama minta sama kamu, jangan selalu kamu bikin sakit hati sama si Nurat ya emangnya. Mulai hari ini amang helaku nama ho. Dang jowo mu biau nat tulangat ya amang. Jadi ison adong sarung madar hela. Mula dong ulaun ni si morakir boru mahamu di siamang. Jadi hela pakai amu mau mulu marhobas dah hela. Yang komandar helao tung so jadi bawa nombu tupar cuciani. Yang komandar helao naik bawa nombu Iri maton dimboru do helaku. Dirujuna akka pamomon. Horas. Taduti mau siapa baru? Tulus Pamarai mak. Mangaradi mak. Pamarai itu Pak Foto oke. Dones. Asa mangaradi nama baru si jala ulus Pamarai. Lekku tuk penang ison iboto nang ison mai boto nami lekku. Isor rohame ula muna pasahaton. Ulus nagajang. Ulus sitoro rabu ulus nabidang. Tang yang nami mon tutu hatta amang beruh asa gajang mau murmuna tok kamu diramati Tuhan jala gajang menang akka dala sidalanam muna tujuan narion pasupason itu hatta toro menang akinopar toro menang akka pasupason itu hani jala muna jala bidang matong akka padaraman pasahaton itu hamu asa ada horon laima saudara istoto amang beruh asa pinati kok kujur mah tu topi ini tabian tu dia pe amang buru nami mangalaka tu sima toktong dabotan persaulian asa emes kita berdua berlingkungan di Siborok di Batado silih tua luhut ma hamuna keluarga ni amang buru nami di Parorot ini parusi nami asa upasa taima tutu ulus Pamarayon baik kamu mah musi nahobar tu si saya lebih lah. Jadi dia hamu amang burung rodo hami tulang muna di son mabuan ulus si kajang rabu ulus na kajang
ulos na abalon. Oma sa datang yang nami, pita nami tua dupan di debata. Asa saya gajang ma umur muna. Hafal pasarya muna, tua karina nengro. Jala, sitorop, popara mahamu. Sahat tu sahur matua. Asa songon edok si tua-tua marongon nami amang bro. Kita tikok main natu di topi ini tapian. Tu dia hamu mangalaka, dusi mahamu dak bota persaulian. Jadi tahun hari amang bro sahat tami ulus naga jangon tu hamu. Sahat ni solo main na sahat tu bortian. Saya sahat mahamu tu banggabean, sahat tu parhorasan, horas mahita salutna. Otima. Musik. Oke, selanjutnya Bang Rade mah tu si Hutiapang. Mau lihat mah di debata di lain nami do di inang isok hamiro pabuan ulus segedang rabu. Parhitiamon inang parhitiamon le mardangi yang tu debata. Bajalo pasu-pasu siat debata. Asa saya di pasal debata mah selalu na aka nanihirim do ni nani persita ni rohamuna tujuan narion. Saya gabi mah aka AHP di udah tangan muna. Soalnya ini mah aka nang dia pe nani persakap di rohamuna. Ison buat kami ulus panggonggomon ulus sigajang rabon asa di pas-pas di batama saluhna nani ulah di rohamuna dot kiramuna tujuan narion. Mau lihat mah main musik. Mangarade mah parorot. Masuk mah tu parorot. Iya, gabe majalah horas majalah gabe. Margaha madamang. Si tanggang museng. Amang tua, si galingging, si maniuruk. Bagak baik dah. Hami boruni ulah-ulai Rajai Marga Simorakir. Hamu boruni ulah-ulah muna Rajai Marga Sinurat. Marga muna si tanggang, marga nami si galingging. Ahaduliku, inang tua, ison rodo hami pasaton nate, sata bisa angak mate, molo tungpe on madalan na parorot mahamu, hami maburuna, odo bakona ate. Jadi pasatami ma uluson, ulus si gajang rabu, ulus si torok rabu, ulus na hafal. Gajang ma berita gabi berita horas, gajang ma dia kasilas roha, nang gajang ma umur muna, nang dia kapinopar muna. Saya totong ma dia ka ramoti Tuhan saluna. Asa emeris tambah tua ma di parlingguman dekenak mok di batama sele tua di keluarganya emang tuaku. Hot mahamu di parorot. Saat di Solo saat di garas hot ma di rondang di bulan. Sahat hamu liling mengulunang hita salutna. Sahat tu pangabian saat tu parorasan. Hot ma hita salutna di ramoti Tuhan. Padi nami baik kamu musik nomor tusi. Dia bang boru nami na boru nami. Marhite ulau pardonga saripioni helanami do boru nami. Isorodo hula muna hami marga Simorakir. Lau pasahaton ulus nagajang sitorok rabu. Mardonga tangyang nami tutuhata parninggam basai. Saya lihat tuhata mama boru nami na boru nami gajang diumur. Jalatung torok ma pinopar ni mang boru nami na boru nami tujolon narion. Tupahon ni amata na martua di bata. Songon hatani na tua-tua na mandokon.
pinatiko kujur manditor ni tapian, marang tu dia piamang boru nami mangalaka, saya tu sima dapotan parsaulian. Saat ni solo saat matubortian toho di rondang bulan, saya saat mamang boru nami leleng mangolu, satu panggabian, satu parorasan, ditupa asi dohon holong nasihat tua. Musik nami, badang ma musik kompertusi. Sasadaho dirohaki mangingani pikiraki berbunga-bunga rohaki alani dengan besar Sasadaho dinoluki manggohi nang lakaki tuna so jadi bubah nang hodi bangan rohaki sudah hita ikon rapita ada dua ratu dolok parang tutoruan Rio matang akon kasihan Haolang macai gomong Asa say hot hodi labuku Nang sasadaho hirohaki Say hot mahodi ngoluki Ida, gua lihat kamu. Sasadaho dioluki manggohi nang lakaki tuna so jadi bubah nang hodi bangan rohaki ikon rap pitara dua rap tudok parang tutoruan tiup matang akon hasian Say hodori labuku nang sasadaho dirohaki say hot mahodi ngoluki ikon rap bitana dua rap tudolok panang tutoruan Dio matang akon hasian Haolang masai gomong Asai say hoto di labuku Nang sasadaho dirohaki Say hot mahodi ngoluki Pitana dua rap tudolok manang tutoruan tiup matang akon hasian Haolang macai gomong Asai say hoto di labuku
nang sasadaho dirohaki saihot maho dingoluki nang sasadaho dirohaki saihot maho dingoluki nang sasadaho dirohaki saihot maho dingoluki ikon rapitana dua ratu dolok manang tutorua tiop matang akon hasian haolau macai gomos asasai hoto di labuku nang sasadaho dirohaki saihot maho dingoluki ikon rapitana dua raptu dolok marang tutorua tiop matang akon hasian haolau macai komo asasai hoto di labuku nang sasadaho dirohaki saihot maho dirohaki nang sasadaho dirohaki saihot maho dingoluki Oke, Mauliate, Horas. Horas.